Kuna lidela lina lotchedwa Betania, komwe kunali munthu zina lake Lazaro. Lazaro tu anali bwenzi lake la Yesu, yemwe ankacheza naye monga bwenzi lake. Kuna lidela lina lotchedwa Betania, komwe kunali munthu zina lake Lazaro. Lazaro tu anali bwenzi lake la Yesu, yemwe ankacheza naye monga bwenzi lake. Pamene nthawi inakwa Lazaro akudwala, Lazaro akudwala, Lazaro akudwala, Lazaro akudwala, Lazaro akudwala. Anatumiza uthenga mukamuuze Yesu, bwenzi lake Lazaro wayamba kudwala. Pamene nthawi inakwa Lazaro akudwala, Lazaro akudwala, Lazaro akudwala, Lazaro akudwala, Lazaro akudwala. Anatumiza uthenga mukamuuze Yesu, bwenzi lake Lazaro wayamba kudwala. Abale ndi alongo a Lazaro anali ndi chisoni chachikulu pakuona mlongo wawo ali kudwala. Chotero anakumbukira kuti Lazaro anali nalo bwenzi limeneli ndilo Yesu Khristu. Atakhala anatumiza uthenga kwa Yesu Khristu kumuwuza kuti bwenzi lake Lazaro anali kudwala. Koma taonani inu, Yesu Khristu sanafike nthawi yomweyo kufikira Lazaro anamwalira. Atamwalira Lazaro, masiku 4 anadutsa, ndipo Yesu Khristu anafika. Atafika Yesu Khristu anawawuza abale ndi alongo a Lazaro, ndionetseni ine kumanda a Lazaro. Ndipo atafika Yesu Khristu kumanda a Lazaro, chozizwitsa chinachitika, ndipo aliyense anadabwa ndi zomwe zinachitika. Yesu azayanka, Yesu azayanka, Yesu azayanka, Yesu azayanka, Yesu azayanka. Sajeno nalo tulyanko, sama fulugiranso, koma iye amayanka muntawi yake. Pamene nthawi ikazakwa Yesu azayanka, Yesu azayanka, Yesu azayanka, Yesu azayanka, Yesu azayanka. Sajeno nalo tulyanko, sama fulugiranso, koma iye amayanka muntawi yake.